Хьо гӀайгӀане ма хилалахь, хьал долчу наха а, паччахьоша а шайн неӀарера хьо дӀачулхийнера аьлла. Хьуна дӀахаалахь, цкъа а дӀакъовлуш йоцуш, цкъа а шен неӀаре веанарг юхатухуш воцуш, цхьа неӀ ю дӀайиллина. Иза АллахӀан неӀ ю хьуна. ХӀай суна дукха дезарш, шен дуьнен чохь да-нана дерг, шен тӀетовжа да-нана ду олий синтеме хуьлу-кх. Ткъа шен тӀетовжа АллахӀ верг, цунна долахь ша дерриге а долуш, и муха хир ву гӀайгӀане? Тахана ахь сатийсамехь латтош болу, хьо шена тӀетийжаш болу, ахь шайн дикане дог дохуш болу, хьал долуш болу нахана хьо виц ма ло. Хьан гӀуллакх кхочуш ма ца до цара наггахь, хьо тесна ма вуьту цара. Ткъа АллахӀ шега дог йовхо а йолуш, шен неӀаре веанарг цкъа а човхош ма вац. АллахӀана девзаш ма ду хьан хьал. Ахь доьзална гатдеш долу са, ахь декхарна гатдеш долу са, и дерриге а хьал АллахӀана хууш ма ду. АллахӀ цкъа а вицлуш ма вац. Ахь сатуьйсуш долу хьал долу нах, паччахьой, уьш бицлуш ма бу, уьш наб кхеташ ма бу, цара хьан гӀуллакх кхочуш ца деш ма вуьту хьо. Ткъа АллахӀ цкъа а вицлуш ма вац, цкъа а наб кхеташ ма вац. Шега дог дохуш, шен неӀаре веанарг жоп делла бен АллахӀ вухаверзош ма вац. АллахӀана тӀебилла хьайн болх. АллахӀан неӀаре гӀо хьайн цамгар, хьайн декхар, хьайн бала, хьайн цатемаш, и. АллахӀа жоп делла юхаверзор ву хьо.